femme. Qu'en tout lieu où l'on sème, feuillet, un vent vous sème, sans trêve et sans retour. Allez, et que dans l'ombre, des retraites sans nombre, où l'on rêve d'amour, mélancolique, un jour, la femme vous recueille, comme une fleur des bois qu'un vent d'octobre effeuille, et fait rouler parfois, humide et parfumé, sous les pas de l'aimer. Exaltation. Quand on exaltera les femmes d'Occident, ou des mystérieux royaumes de l'Asie, le galbe de l'Almée ou le regard ardent des filles de Florence et de l'Andalousie. Quand on exalterait les brunes Cancuni, dont la danse au palais des Rajas se déroule, et les taillir Hélène immolant à Cypris, sa parfaite beauté de femme hiérodoule. Quand on exalterait les grâces de Lia, l'héroïque Judith, Suzanne et Madeleine, les charmes de Lucrèce et de Marozia, la reine de Lemnos ou la princesse Hélène, je douterais encore qu'un poète ait chanté, dans ses heures d'extase et d'amoureuse ivresse, une femme du siècle ou de l'Antiquité, plus que toi gracieuse, aimante et charmeresse. Litanie de la femme. Ô toi que l'Éternel forma des chairs de l'homme, et qui fait tressaillir nos cœurs dès qu'on te nomme, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Souveraine des cœurs et gloire de l'hymen, toi dont nous sommes nés, tige du genre humain, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Chef-d'œuvre du Très-Haut, toi par qui sa féconde et sage omnipotence a terminé le monde, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Ô toi qui sens unir la force à la fierté, sais régner par l'attrait, la grâce et la bonté, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Toi par qui s'accomplit, adorable mystère, la génération des peuples de la terre, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Toi dont l'amour élève et fait l'homme plus fort, pour combattre le mal et marcher vers la mort, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Ô toi seul qui sais d'un baiser de tes lèvres pacifier nos cœurs et tempérer nos fièvres, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Toi qui portes dans l'âme et dans ta chair en feu le vestige éclatant du passage de Dieu, femme, daigne répondre au noble amour de l'homme. Ô femme, gloire à toi, quand son idolâtrie, chacun des fils d'Adam se prosterne et te prie d'agréer le tribut de sa virilité. Fais que tout homme aspire à devenir ton prêtre et sans cesse altérer des charmes de ton être, sois jamais heureux d'exalter ta beauté. Holocauste. Puisque vous ne sauriez vous lasser, ô mes yeux, d'admirer la splendeur de sa beauté charnelle, subissez à jamais son charme impérieux, et soyez obsédés des feux de sa prunelle. Puisqu'il m'est douloureux d'oser, en mon amour,
vous sevrez du nectar de sa bouche incarnate. Mes lèvres, brûlez donc de boire chaque jour son baiser qui parfume ainsi qu'un aromate. Puisqu'en moi s'est accru le désir obsesseur d'étreindre follement ses mains d'impératrice. Oh mes mains, recherchez leur contact enchanteur, jusqu'à ce que le temps pour toujours les flétrisse. Tiré du Cantique des Cantiques, Ecclésiaste 9, 7, 10. Va, mange et bois, parce qu'à Dieu plaisent tes œuvres, qu'en tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile parfumée ne manque pas sur ta tête. Jouis de la vie avec la femme que tu aimes, pendant tous les jours de ta vie de vanité que Dieu t'a donnée sous le soleil. Car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni sagesse dans le séjour des morts, où tu vas. Chant d'amour. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Celui que mon cœur aime est un bouquet de myrrhe, son baiser dont l'ardeur est celle du midi, est non moins odorant que le nard de Palmyre, et meilleur que le sang des vignes d'Engaddi. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Que ne m'est-il donné d'être à son ombre assise? Son aspect est pareil à celui de l'Hermont. Des filles de Sion, plus d'une en est éprise. C'est une huile épandue et rare que son nom. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Admise en ces celliers, j'inclinerai l'amphore, et, vous distribuant le nectar des festins, je me plairai, joyeuse, à vous redire encore que son baiser vainqueur est meilleur que les vins. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Je suis brune et pourtant mon roi m'a comparé à ces coursiers traînant le char de Pharaon. Je suis belle à ses yeux, quoique décolorée, plus que les pavillons du sage Salomon. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Ne considérez plus que je me sais aller dans les flots lumineux qui baignent les sentiers, lorsqu'en mai je m'en suis 70 fois allé, garder ma vigne en fleurs au jardin des noyers. Dis-nous, ô jeune femme, dis-nous ton bien-aimé, l'aimer qui, d'un pur syname, ton lit doit être parfumé. Celui que mon cœur aime est un bouquet de myrrhe, son baiser dont l'ardeur est celle du midi, est non moins odorant que le nard de Palmyre, et meilleur que le sang des vignes d'Engaddi. Beauté des époux. Vois donc, ma sœur, épouse, aux fontaines scellées, comme ton corps est svelte et d'aspect gracieux. Vois donc, ô mon époux, aux lys de la vallée, comment toi toute chose est parfaite à mes yeux.
Tes cheveux sont pareils à des troupeaux de chèvres, poursuivant sur les monts leur chemin coutumier. La myrrhe, ô bien-aimé, distille de tes lèvres, tes cheveux sont pareils aux pousses des palmiers. Tes mains qui des couleurs de l'aurore sont teintes, semblent deux papillons autour de toi volant. Tes mains, faites autour, sont pleines d'hyacinthes, et ta tête superbe est un or excellent. Tes yeux dont le regard a blessé ma prunelle sont purs comme les flots des vasques des ébons. Tes yeux à qui mon corps chastement se révèle sont clairs comme les eaux des puits de Salomon. Femme rêvée, à l'idéal ouvre ton âme, mets dans ton cœur beaucoup de ciel. Aime une nue, aime une femme, mais aime, c'est l'essentiel. Théophile Gautier. L'inconnu. Cette femme qui passe au lever de la lune, voilée dont le voile est le jouet du vent. Cette femme qui passe et se dole sur la dune, me disais-je en rêvant. Est-ce une beauté brune, blonde ou châtaine, cachant le cœur ému, sous un voile jaloux, des épaules de neige ou des tresses d'ébène, ou des yeux andalous? Vient-elle de l'Attique ou de l'Occitanie, du Nil ou de l'Indus, de Rome ou de Paris? Ou se dit-elle enfant de la Lusitanie ou d'un autre pays? Se nomme-t-elle Léa, Bérénice ou Pauline, Aramide ou Madeleine, Eliane ou Ninon, Isa, Iole, Ida, Noémie, Jacqueline ou d'un plus joli nom? Cette femme qui passe au lever de la lune, voilée dont le voile est le jouet du vent, cette femme qui passe et se dole sur la dune, me disais-je en rêvant. Rêve, les cheveux flottants et la gorge nue, au sein d'un val où j'étais seul, une femme est venue. Calme, en traversant l'ombre d'un tilleul, elle s'embellit d'un sourire, quand elle me vit seul. Et, parfumant l'air d'une odeur de myrrhe, elle vint s'asseoir près de moi, ne cessant de sourire, puis elle m'offrit, vibrante d'émoi, le baiser de sa lèvre rose, en s'inclinant sur moi, les cheveux flottants, la bouche mi-close. La chasseresse. J'aime fantasier la sereine beauté de cette virginale et blonde chasseresse que, telle qu'aux accents d'un sylvain redouté, fuyaient dans les roseaux les nymphes en détresse. En me voyant, furtif, près d'elle, en tapinois, œilladé sa démarche altière, tu t'enfuis, adorablement belle, à travers les grands bois, un jour que le soleil souriait dans la pluie. Chant des pleureuses. Ayons comme les jours de la triste saison nos heures de soleil et de mélancolie,
autant qu'il nous est doux de rire à la folie, qu'il nous plaise parfois de pleurer sans raison. Pleurons, pleurons, pleureuses que nous sommes, pleurons, pleurons, loin du regard des hommes, pleurons quand la tristesse enténèbre nos yeux, pleurons lorsque le cœur s'énamoure et s'ennuie, que nos chagrins, pareils aux nuages des cieux, se dissipent en pleurs comme ils tombent en pluie. Qu'il est plaisant de voir, ainsi que brusquement, sans soleil en avril l'azur après l'ondée, une pleureuse encore de larmes inondées, s'illuminer soudain d'un sourire charmant. Pleurons, pleurons, pleureuses que nous sommes, pleurons, pleurons, loin du regard des hommes, pleurons quand la tristesse enténèbre nos yeux, pleurons lorsque le cœur s'énamoure et s'ennuie, que nos chagrins, pareils aux nuages des cieux, se dissipent en pleurs comme ils tombent en pluie. Dolentes les yeux empreints de nonchaloir, sachant parfois, ainsi qu'à l'ombre des platanes, le cœur alangouri, soupirent les sultanes. Même au doux mois des fleurs gémir et nous doloir. Pleurons, pleurons, pleureuses que nous sommes, pleurons, pleurons, loin du regard des hommes, pleurons quand la tristesse enténèbre nos yeux, pleurons lorsque le cœur s'énamoure et s'ennuie, que nos chagrins, pareils aux nuages des cieux, se dissipent en pleurs comme ils tombent en pluie. Le bois. Vous souvient-il qu'un jour, auprès des flots tranquilles, sous le dais de ces bois moussus et parfumés, ainsi que les pasteurs des anciennes idylles, nous nous sommes aimés. Vous souvient-il encore des bois où nous allâmes, alors qu'au vent de mai neigeaient les églantiers, alors que son retour s'allumait en nos âmes, l'amour que vous chantiez? Le divin souvenir de ces heures lointaines, doux, triste, vous fait-il quelquefois regretter de n'avoir plus au cœur les espérances vaines qui vous faisaient chanter? Hélas, nos corps ainsi que ces bois séculaires, par les soleils d'avril, ne sont plus rajeunis, car, ô femmes, à jamais sont mortes nos chimères, et nos fronts sont ternis. Les préceptes de l'amour. Adolescent, ta chair domptera, afin de vivre longuement. Vierge, ton corps tu garderas, jusqu'à l'hymen jalousement. Honnête point ne marchera de vers la tombe isolément. Nulle femme ne connaîtra, hors de l'hymen charnellement. Selon ton cœur tu choisiras une femme discrètement. Chrétien, tu te multiplieras par le sang et l'enseignement.